fatu tatou puleanga le fio la o fiunga le ake pipo o se si tatou tamafa pepa ia o le o staulang au no fuvotu male ti a konu mo tu fatua ia e mesi o la tu umo lo au na le fa soino le upo le tu fa talo foi tatou wa malu la o fiunga le to ma siofo fa pele tatou malo lo iai mo muri pele nei novena ina ia lo fa le mana o le anganga toe fa tu langa tonu tu sa mo fina ngalo le fo langa nei atu no nei aso ia mai so le bainga valu nei o le tatou o le novena iva le nei o le tatou fai ungo le tatou iva aso sa tatalo tua i le tua ia mai le mana ia mamana ai tatou taito tas ia ai maise o ainga ai maise o tatou atunu atoa o Samoa ia tatou sisi le fu o le man malo Yesu Keriso de soa fol tama ma le alo ma le anganga pa ia amen sta pete pate anganga pa ia ai fio mai e fa tumuloto o ona tutu ia le fio lo wolofa awina mai lo wanganga fa olaina i matou fa fowina me umolalang le tuai na ya o ina loto o ona le malamalama le anganga pa ia ia elo fa mai a te matou se o matou mo le poto mai le nala wanganga ma le fia la soso ani mai ono Yesu Keriso lo matou ali amen AGAGA PAIA le tolui potasi o le tasi tolu sili alo fama afio mai esaune lo te ia lelei AGAGA PAIA lo tomativa ia lelei tatou talo amata le tamai le alofa muti vale whaafonga mai ai la mātou talo ina ia mawhai o na la foai o mātou tangata tuai ina ia mawhai ai o na mātou au na atu ia te oi i se anganga whaafowina whaamole te tala o mātou loto ina ia mawhai o na mātou langona lo siufonga malu ma ia mātou maua le malosi mātou te whai ai lo finangalo o la mātou o lenga lea e ala Keriso do mātou o li amen le folanga o le upu mo i tātou le nei aso i mo le tusi ngā luenga le wa apostolo mta upo i lua fola ni whai upu mua whangata le wha tātou whai tau whila fola iai o atu fo i le aso Pentekoso sa iai uma i lātou i le mea e tasi ma le loto ngā tasi. Ona whaafua se i mai lea o le taa lili mai le langi pesea i o le matangi wangi tene mai. Wa tumu ai le fale sa lātou no nofo ai. Wa i loa fo i lātou o laulau whaiva pese i o le afi o vai ina wa nofo i o lātou i lungo lātou taito tasi. O wha tuumuina fo i lātou uma i le nganga pa ia wa fuai o na tautala i ngana ese pe o na fo ina mai e le nganga o le ngana i a te i lātou. O le upu a le li le atuai whaftai.
matangofie le upo le nei tai au apate i le mana o le anganga le matangofie le i le ngana ese e whawhetai ai le atua e whai ese o kamai kala i le mata upu le e ese a inga o si o matou a inga i tae le mea o lo matou nofua o stoi na to anga ia de lotu a o si ana whanau ia e lo lotu a ua whao uina i le mana o le anganga mawala i le mea lea e le lei fo lea mō tātou nei te ua no atu stoi ina ma se lo matua ua ngana mai le whanau a le o malama o le ngana le anganga pa ia le ia ua no atu lo leo toi ina o ke ngia kamai sa ia ai peita ia ne o le alofa o le atua le mea o le whaasoa ma le tūwhai le whaasoa atua a muia oe o lo pepese o walo i le mana o le ngana ese whato ate ia i leo shoke ai ngana o le nganga pa ia le nale e ngana ai matu ai le matu te leo ia e o mea la i le so o te lolo whatau ina i le atama ai o se mea fo mo tātou e watu nei Pentecoso e iei le ngana le nganga o le atua i le to tele nisi e malama i se wanga na o lato ua talia le mana o le nganga e ngana ai le a le matango fia fo i lari o le ngana wai o le tele o istangata le ai o le mea alofa lea e pe ia e pe e se tu atu fo se termina fai leo sau no anga ia i le ai pe o le matango fia le o le ngana e ese lawa le ia ngalu o le anganga o le tua ngana ai se sipe au ina whaau Sofia e le mana o le anganga e pe o se upuna e to e avatu le tato atu nuu ma le tato upuleanga o le atua o loo soifua ai mase nei vai tau e tau te le mawhaia le au feta la Yesu le se mea tau te mawhaia ai tau te mawhaia mea pe a tatou talia le atua te tono o tatou tangata ma soifua ai mase o le whao unga le alo atu nei le whaafonga ma le whaamanatuina o le afio mai o le anganga paia e vi ia ele lau fionga pate ai pe o le tala na e mana ia hole le ina ia lau tele ai o lo o iei le whaau unga le atua i te tonu o le anganga o le te tonu a inga ia ma tofu e ana o le tino o le tangata o le malu o le anganga Amen. Praise God. O le anganga paia o lo nofu fale i lo tātou tino mo tātou loto mo tātou ngā o ngana i se foi la leo me alofa wa le ia vituti e fa Amen. o fua e fit ia ma me alofa se fulu ma le lua e fa o lo anga o le nganga paia ia e tasi foi le nganga e pe ona a o mai ai Yesu ia e tātou ia a o ngana i se la leo le nganga le e mawa e foi le ngana ayo Amen. ia o le nganga foi le e fe mai e pe foi le e amatu e le se ngana foi le fa pelo ngana le ingilisi po le fa sa mo po le nganga sa pangile ese o ngana le pe se me foi le e avatu ai le tangata le se fe au ai mala mai le se tangata o matau tia na o le foi ngana e le fa pese ngana foi le au fa ya tu ya oe ona e mala mai le ai pese ngana foi le e te avatu le fe au male ai pick up mai se tangata o le ai maua mai na ia o le fe au tonu lava lea mo ia pe o le whamtalanga leo o le ngana e se o te mau fai fo ia ui le fo i ngana ia el terminator te le i na o tina nei o le wha o lo ina o lo ai nei manisi fo i o le au a inga o lo wha pena o le wha o lo ai nei mela leo ngana e se ngana le ngana pa ia
Ia a matou fo tātou, a tātou talitonu malemoni o Iesu le upu. Praise God. He's the word, the logos. Hallelujah. Ia a leo o le anganga pa ia o le ngangana. Ia wai e se alfa o sofia nga le anganga pa ia o le anganga pe e fa o sofia ai a ngona foi man. Ma le tino ma le fātua le tangata. Ia pe ona mare e fo le fāsoa nei aso. Ia ai vangana lawa wa e maua le mana. Wa vangana wa e taria le mana o le ia le mana ia ai e tātou te tatalo ina ia tātou maua le mana o le anganga pa ia e whaangangana ina i tātou ma whaamana ina i fōi lai tātou ali. Mama waile fe au o le fōlele ngana a le mata ngofi o le siame maali ele i ei me ta teru i ta whalongo o laenga ngana tu tamaiti ai le o malama tamaiti le mea a o la o le ngana le la e alu wale pe mi ele di o le la vai ngalu e ale mana i le baptisonga o le tangata ai e ta o le tatou anga ia tu nei Pentecoso ina ia soifu ai le tangata i whaamanuianga lo mai le atu le ai ma se mea i ato i ai a maua lo le whaamanuianga na e se fo i le atu ai ngā pōlama ia ma le tātou wanga atu fo i le Pentecoso pe le whai au mai le winga o le Pentecoso. It's all about renewal. O se Pentecoso fou, o se whaafounga, se whaatala le lenga fou. Ia pei foi la o le season, foi la lea pe on tātou walo mai le whaamana tui no le e seta, le walu vai aso. E tātou wanga atu le Pentecoso. Ia o se whaafounga foi lea mo le puleanga, mo le kalesia au. I mea alofa la nei ma fua o le anganga pa ia, ma se voi vitu te wha o le anganga pa ia. O se whaafounga foi lea mo tātou, whaafounga mo le puleanga, whaafounga mo le kalesia, ia whaafounga foi, ia mo tātou tasi. Ia foi la una iei pēl ngā luenga o le Charismatic renewal, ia le mana o le anganga, whaafouina i pēl tangata. Ia. Tātou talo. Fatunua ulo wanganga pa ia le tuai. O te mawai le loto tele fola tuai le larolangi. Va venga te tele o e whaia to tonu o lo nuu. Amen. Ta talo le novena. Anganga pa ia le persona lo tonu o le tasto pa ia. Le anganga le upumoni. Alofa ma le pa ia. O le wa fio mai le tama ma le alo. Wa ifungia ma vi ia whaatasi ma le tama ma le alo. O te alofa mai fuatu ia te oe e sili lo me uma. Le anganga pa ia e pele inai. E a atu le loloto lo alofa wha maoni mo au. Wa o whaiaile nei novena mo nei mana onga wha pitoa. Ia o alava ni mo onga po ni na onga wha apitoa mo o tau tai tō tasi ma tātou wha tasi ma se fwisi o tātou puleanga ia tātou momoli ia le nganga pa ia a wafu ia na wha o loanga ma na wha atamao a inga ina o i tātou e ala mai le nei novena wha wau o lo lava fina ngalo pa ia o te talitonu o le atadia mai la unei novena. A oa nganga pa ia o uloa masa ili lo tau unga muli. Fua i mai a te au le matau i le tua. Au mai moa u le wha mangalonga moni ma le onu sai. A ua e te tuina tua u i o pa u atu i le angasala. Ia e fua i mai, ia o tupu pea le whaatuatua, wha moe ma le alofa, ma ia e lilingi mai i lo nganga, bi tuti uma o te mo mia, e tusa ai ma le tūlanga o lo uolanga. Whaia o maso o wha maoni o Yesu,
ma se atali a fafine ustai o lau e kalesia. Fo i mai a te au le kalesia o mia o te tausia ai polo inga, ma o wau ngā ai i le talinga o sakalameta. Au mai mo au vi tuti whapongai e wha, au mea alofa e fitu, ma fua o le anganga e se fuma le lua. Ia e tausia pea au se o langa ato atoa o na lelei, e pei o na e wala o wina i ai au. Ma tai au i se oti fia fia, ma o wo atu ai i le ola e whaamabau. O la o lenga le nei e ala atu ia ke riso lo mātou wali. Amen. Ta talo le whapaianga i le anganga paia. Anganga paia e le anganga mamana o le malama ma le alofa. O te whapaia ina au nei mo oe. Lo malama, lo fatu, lo anganga, lo tangata atoa. I lene yaso maso uma o lo olanga. Ia taitaina pea lo malama e lau whao sofianga whaalelangi. Ai maise o aonga uma le ka le sia katoliko, lea e taitaina e lau fio. Ia tutu pea i lo loto le afi mumu o le alofa, i le atua ma le uso a tangata. Ia taitaina pea i le finangalo mamana mea uma o te manao iai. Ia o whamaoni pea i le whaataitai i le soifuanga ma vi tuti o Yesu, ke riso lo alii ma lo whaola. Le i fungia whaatasi ma le tama, ma oe anganga paia i le whaamabau. Le atuai, anganga paia le alofa ato toa le tama ma le alo, e ala atu i a au mama o Maria, loto lua na tupu i makulata, o te tuina atua unei i lo whatawhaita ulanga filifilia, le finangalo pa ia o Yesu, i le aso nei, ma aso uma o lo nei ola, o se taulanga i la o fio, le afi mumue, ia whamarosia au ina ia o langolaina pea lo siu fonga, ma o whaiai pea lo finangalo pa ia. Amen. Te talo mo mea alofa e fitu o le anganga pa ia. Le anganga e o le poto, pe soso ani mai a te au, ia o sa ili i le atua. Ia vea pea o ia ma o ngā tutonu o lo o langa, ma ia whātonuina pea e ia lo wola, ina ia purea ai pea e le alofa, ma le file mu lo o nganga. Le anganga o le atamai, whamalama lo mawhauwhau, ina ia o iloa ma alofa i le moni o le whātuatua, ma vea ai pea le whātuatua moni mo o. Le anganga o le whāutauta, whamalama ma tai pea au i o wala uma, ina ia o iloa ma whaia ai pea lo finangalo pa ia, whaia au i o loto tele ma whāutauta. Le anganga o le malosi, sapaia pea lo nei anganga i taimi o whawhita uli, ma whawhati a tamai. Whaia au ia o whamaoni ma loto toa. Le anganga o le iloa, fesoso ani mai ia o iloa ina le lei mai le leanga. A oa o mai ina ia o whaia pea le mea tonu ma le sao, i le sila whanga le atua. Fua ai mai le loto manino, e whaia ai pea ni whai unga tonu ma le tumau. Le anganga o le toanga, pulea e oe lo wanganga, tai au i se whātua moni a te oe, i se alofa pa ia mo oe. Ia o sa ili ai pea i la wafio, ma lo loto atoa, lo tamai, le atoa ma lo fia moni. Le anganga o le matau i deli, tai lo tangata lilo, ina ia o iloa ina ai pea lo fio, ia te au.
Whaamalosia au ina ia o sola ese mai le angasala. Ma foa I mai a te au se whaaloalo ma se alofa I le atua. Whapea ma o uso a tangata na whaia I le whatusa o le atua. Amene. A fio mai anganga paia le tufunga vi ia. A fio mai anganga paia le tufunga vi ia. Mapu mai ai o mātou loto. A fio mai malo karasia malau fesosoani whaalelangi. Ma whaatumu loto na e whaia. Le wha mawhanawhana sili wa mātou tangi atu ia te oe. Le mea alofa mai le langi a le atua sisi ese. Le puna anga o le ola. Ma le afi o le alofa. Le wha unga mai rie mai lunga. O lawa fio e pei o na iloa e au me alofa e fitu. O oe o le a o le tama mo I mātou. O oe o le folanga le tama. O le o lo o mawhai ai o na mangana lau whaiba uma ma le mana. Whaamumu o mātou whakalongoanga I le afi mai lunga. Ma whaatumu o mātou loto ia tau masuasua I le alofa. I le ono sai, loto mau, ma vituti mai lunga. Ia e whasoa mai ai bea I lo mātou vai. Ia tuli mamao e seina e laua fio le fili tau whaafefe. Ai foa I mai a te mātou lo file mu. Ma ia awane I mātou o ese mai ala o le ola. E ala mai I lau taitainga. Ia e foa I mai a I mātou lo kalasia. Ina ia mātou I loa I pēa tau atu se ia o lava I le ngāta anga. Le vi inga o le tama ma le alo ma oe a nganga paia. O le vi inga ia tuma o pēa I le tama ma le alo. Le na toe tu manu malo mai le oti. Whātasi ma oe le tufunga vi ia. I le langi ma le lalolangi atoa. Amene. E te awina mai loa nganga o na whaaolai na I lea o I lātou. E te whaafowina mea uma o le lalolangi. Ia tātou te talo. Lea tuae na e awa o ina loto au ona I le malama o le anganga paia. Ia e alofa mai a te mātou, ia mātou maua le poto mai le nā lavanganga. Ma le fia lana fesosoani. Ono Yesu Keriso lo mātou ali. Amen. Talo whai. Atasi. Le atua siri ese. Wa mātou o le atu ma le whaata wānau. Ina e fesosoani maia. Ina ia mātou whaafia ina pēa lo wanganga pa ia. Ia whaasa o loto ina I mātou mai whaososonga uma. E ala mai I lona kalasia. Mai ia mātou maua I pēa. Le whaamanga longa moa mātou sala. E ala ia Keriso lo mātou alii. Amen. Ia whaatasi le li I ma outou. Ia whaatasi fo ia ma lo wanganga. Ia ifo mai langi whaamanuianga le atua e ona le malosi malava. Le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ina uia outou ma le file mu o le ali. Aleluia, aleluia, aleluia. Le tuae whaftai. Aleluia, aleluia, aleluia. Amen. Amen.